Witam Państwa w kolejnym odcinku z serii Gramy w trójkę sobie w Borderlands. Marcin jest łysy, a Miłosz odstaje poziomem. A ja mam przeklęty pistolet. Dobrze. Ja mam złoty pistolet z tej skrzyni od Mikołaja. Minus jest taki, że z tym pistoletem nie da się biegać. I mówi do mnie jak przeładowuje. No ale... Okej. Sztab dat. Mamy dużo różnorakich obiektów. Jak widać. To róbmy coś. Róbmy je. Convince Claptrap to help. No to przekonuj tam Marcinie Claptrapa. Idziemy pograć na automatach. Nie, mamy zadanie... Marcin, słabo cię słyszę. Aha. No to mów. O. Otwieraj buzię jak mówisz. Dobrze. Ale nie ostentacyjnie jak debil z gimnazjum, tylko jak człowiek. Ale to jest uwarunkowane. A! Przepraszam. Dobrze, że Czy ty jesteśmy... wiesz co powiedziałem? Dobrze, że jesteśmy zgodni we wszelakich kwestiach. Dobra. Łamać! Thousand cuts. 1000 cięć. Thousand cut. Dobra. Jedziemy. Cele, O. go to the thousand cuts. Już jesteśmy w thousand... Aha, dobra. No i zaliczone. Takie zadania lubię. Big clap, trap. Idą! Aj. To nie masz iść tam, chodź. A, Zostaw. dobra. Wow. Przepraszam. A ja mam teraz kurna Nie. rakietnicę, 5000 damage, zrobią zupę kuksu. Nie, Chyba musimy jednak przejść tam. musimy tam. No. Dobra. No, boostujcie mi level. Jeszcze nie umieram, jestem dobry. No, Przy no takim to levelu. Marcin wiedzie prym. Jest, zabiłem kogoś. Zajebisty karabin z wybuchową amunicją. Bardzo głupie taką broń. A, powiatek. Ja mam same bronie na wyższe levele teraz. Co z tym Goliatem jest? Szyga. Zauważyłem. Osłona. Kurna! Dobra. Wieżyczko napierdalaj. Leci, Broń, leci broń. ten skurwysyn tam. Dobra, chodźmy. Nie chcę. Waste of a time. Kto padł? Marci. Ja, ale dobra, ja sobie poradzę. Zostawić go. Jak? Nie mamy czasu. Ale albo nie. Miłosz, mam tu... Dobrze. Dobra, pomocy. Co muszę... Co? Nawet sobie radzę. Co za... Dobra. Na mnie... Jezu! Nie! Przepraszam, ale... To było tak blisko. Co się stało? Nie skoczyłbym sobie przepaść. Dobrze, weźmy. Marcin, jak to jest, że Miłosz nie ginie? No bo mi już nie walczy. Jak nie Jak to walczy? nie? No. Ramię w ramię ze mną walczy dzielnie. Miłosz, chodź. Idę. Chodź. Marcin se poradzi, jak to mówił. Co? Tak mówiłeś. Tu się mówi... O nie! O, Mój karabin krzyczy. odpadła mu ręka. Wszystko mu odpadło. Druga. Nie mam amunicji. Dlaczego helikopter? Basta. Bastard. Basta. Dobra, nie ma czasu, chodźmy. Napierajmy. Taka trochę plaża pomacha się skończyła. O, Miłoszu. Nie idź w ślady Marcina. Wstawaj, nie ustawaj. Dobrze. Chodźmy już. Idę. Nie mamy czasu na śmierć. Tego... No. Stoję za osłoną i nagle ginę. Marcin, co ty robisz? Bo tam z tyłu latają po dachu i Życie, życie. nikt ich nie Nie, sprząta. reanimowałem go. Dobrze. Dobra. Marcin mnie Miłoszu. Marcin mnie smyrał. Marcin, jesteś łysy. No.
Cieli mi włosy. Mhm. Jesteś kotem. Trzeciej Na klasie. wysokości lamperii. Kocie jebany. O, spotkaj Claptrapa. Cześć Claptrap. O, Co? nie, nic. Dobra, idę dalej. Idź dalej. A tutaj mamy taki mały kosmos się zrobił z tyłu, ale... a, Dobra, jakoś... kamikadze. Jakoś... Co to było? No też właśnie się zastanawiam. Taka wielka bariera z Hyperionu do wyłączenia. No właśnie podszedłem do niej i od razu zginąłem. Lepiej jej nie dotykać. Ej, ale... no. Jak to zrobiłeś? Magic. Zniszcz bunkier. Magic. Dobra. Nie? Dobra, Claptrap. Weź ten ogranicznik, opuść. Życie! Wow, w bunkrze wieżyczka. Kurde, ból. Dobra, Walka. reanimuj tam tego, Miłosza. Kurde, Ja bym... No. wieżyczka w was wali. Serio. No ja się tu starałem sytuację ratować, a ty się Dobra. wyznisz. Może się uratuje. Nie uratuje. Blisko było, ale nie. Ale ja się uratowałem. Dzięki Kurde. mnie. Nie zabijać ich. Świetnie. O, nowego skina mam. Skin Srin. Idziemy. Co to jest skill? Skin powiedziałem. Skin. Skin to jest taki łysy i propaguje neonazizm często. A nie, to mi się z młodzieżą wszechpolską pomyliło. Nie chciałem obrazić skinów. Ale śmierdzą. Co z tego kontenera wyjdzie do nas? Soldziery na 25. Miłoszu, będziesz tam levelował niedługo? Jeszcze chwilę. Bardzo słusznie. O nie! O nie! O nie. O nie! Już biorę rakietnicę, już Na go 24. No O właśnie, nie. właśnie widzę, już biorę rakietnicę. 5600 damage'u. Jeszcze jakbym miał chyba naboje do rakietnicy. Jeb. Dobra, 2 dostał prawie ponad pół. O nie! To było zabójcze. O Nie. nie! Dobra, walmy w niego, może go zabijemy. Kurde, tylko moja broń ma taki odrzut. Już niewiele. Już niewiele. Dobra, Jest! ratujcie mnie. Miłosz, ratuj. Dobra, Już ratuję. trzy latające Po kolei. Wow. O! Ojej. A chciałem ratować. No kurwa. Snajperka. Wow. Uciekam? No. Nie warto Osłaniaj. się poświęcać. Dobra, taka wymiana. Kurde. Ale już nie ma lekko tutaj. No. Dobra, wieżyczka. Au. Używam mocy. Jo. Aha, Co? A tu wieżyczka jest. fajnie, że dwie wieżyczki powstały. Właśnie. No, działaj, revive. Dobra. Dobra. Życie. Aha, 3 bo ty metry. będziesz miał tak, że ten no. Ty będziesz ginął. O, uwaga, miły Marcin! Mikołaj się pali. Warloader. Jebać mu. Te. Już amunicję. No już niewiele. Dobra, jeden poszedł, jeszcze drugi. Jeszcze 3. Zakrzyczałem skurwysyna na śmierć. A to nasz! A!
faktycznie. Walicie swojego. Co to było? To była moja broń krzyszy. Nie? Nie? Czy ja to powiedziałem, ale ten. O, Wow. ja z moździerza będę walić. Właśnie. Guys. Uwaga, nie, czekaj. Dobra. O! Ja Dobra. pierdzielę. Roboty nie ułatwiają. Wow. Gęsto walą. O byku. Kurde. Te blaszane kurwy. Marcin leci do ciebie. No to już sobie nie poleci. O, skrzyneczki. Już? Gdzie jesteś? RPG, biegnę. Mortar. Omaha Beach. O, jaka dziwka z Omaha. Działka. Rozpierdalaj. No! O! Jak oni to zrobili? Przynajmniej sami się rozwalają. Dobra, Uj. jedno... Jest. Nie trzeba. Drugie. Pain in the ass. Alright. Taran. Co? Nie. Słyszę. O kurwa! O, No nie. Już, nie rób tam tego! Jak ja Level się up. Wow. Działko. Dlaczego w moją stronę leci życie? Dałeś się dwa granaty, które przy okazji też tam... Jak ja strzelam z tej broni, to nie wiem, czy mi czasem nie upływa Czego? życia. Ja tak miałem w jedynce chyba. Że ja że był duży damage, ale mi sobie też zadałem. Jest. Jest do was czy nie? Co? Przydałoby się. No na pewno. Dobra, Ale- dobra. Wow. To jest tak pierdykło. Nie mogę się... Się nie mogę ruszyć, bo ja tą broń trzymam. Mikołaj, ratuj! Tu zaraz padam szybko. Tam któryś raz z Nie wiem, rzędu czemu to- ten revive tak nie działa jakoś. Czasami go tapujesz i nic się nie dzieje. Nie, no dobra. No nie, żebym się tłumaczył. Dobra. O, dobrze, że nie jestem gdzieś daleko. To. Wow. No, świetnie. ION loadery na 25. Nie zakrzyczę ich na śmierć. Co ich tak? Czas, by wypróbować ten karabin. Wow. Nie wezwiesz se medyka. Gini. Och, kto strzela? Żalowo. Jak? Święty granat. Żalowo. Leci konstruktor. I to wielki, badasowy, zły. Uzdrowię cię. Nie wiem, czemu ma 2 paski życia. Musi coś mieć jeszcze, jakąś taką tarczę dodatkową czy coś. No najwyraźniej. Wow, fuck. Wycie. Pali z takiego ala O. moździerza. No. Mogą być problemy. Dobra, muszę ci Ratuj tam pomagać. Miłosza. You are being revived. Tak jak było w Mass Effectie, jestem obiektem. Jestem obiektem. Get Co them, to Grim. jest? Co? No! Jakaś pierdolna rakieta. O, widzę. Leci. Z Mikołaja. Jebło. Nic mi nie jest.
Ej, to jest nonsens, ja w niego walę którąś z kolei rakietę, która ma 5000 damage'u, a mu nic nie jest, no. Deprymuje mnie ta sytuacja. Nie powiem. No to ja mu 3 O, razy ja mu teraz zadaję pod rząd- criticale. Bardzo Próbowali dobrze. Czemu zadajesz? Kontynuuj. Zostały mi Ale- 3 rakiety. Mi się tak Ja o mu zadaję milimetr pod- rusza. No to ja mu zadaję po prawie 3,5 tysiąca. Czemu tam podejść i mu nakopać do dupy? Dobra, już ma mniej niż pół, tylko... No i out of ammo. Ja tu mam Auda Life. Auda Life, Auda Everything. Krytykiem zabiorę mu 3,5 tysiąca. Nie krytykiem, znaczy zwykłym strzałem krytyk. 500. Nie kryty. Jak mi strzelaj w te samolociki, wiesz te. Kurde. Albo dobra, idź ratuj Mikołaja. Idę. Ej, o nie! Dobra, dobra. O, Już level. a to ja. A. Dobra, jednak... To idę. Chyba, ale pewnie i tak zginę, no ale... może mi się uda. Dobra, Nie. dobra. Rzucaj wieżyczkę. Dobra, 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 dobra. O! Dobra. Ja tu z daleka mu ubijam. Robuj mu ryj. Rabbit, rabbit. Co ty? Dobra, miłość, spokojnie. Musimy zmienić broń, no bo... No dobrze. Ja wiem, że ja mam tendencję, że w największym ogniu walki nawet do opierdalania skrzyneczek. Zaraz po nim. Tego już nie zmienisz. No gin! Co to za snajperka? Jest, która trafia? pięknie. O, A tam jest wieżyczka obok niego. Która właśnie mnie powaliła. Wow. Nie, tam są żołnierze po prostu obok mnie. Ale mi Okej. szybko życie zapylało. No właśnie. Nie wiem czemu. Tylko artretyzm dopadł. Gdzie to mnie wyjebało? mam jednego naboja. Dobra, nie ma takiej tragedii. znowu. 1800 zł. Już bym wolał $100. jak w polskiej służbie zdrowia umrzeć, ale nie płacić. Rzucę granata, który rzuca 6 granatów. A ja mam takiego, który ma tak jakby tego skilla od Siren, że on wciąga ich. A, Taka implozja. a życie leci. A ja go tu kurwa wyłuskam. A co on taki mocny? Hyperion Sniper. Zaraz się skończy jego. Też... Marcin podszedł. Koniec A, zabawy. Wow! Dobra. O, Iridium. Kurde, znowu działko. Shit fuck. O, Dobra. co to? Karabin jest fajny jak... No, na 24. No cóż, O, ile granatów. ja nie narzekam. Mój lepszy. I tak mam w bagażniku same bronie na wyższe W levele. bagażniku mówisz? Aha. Dobra. O, Iridium! Mam już 70. O! o, To ty to se potem wydawaj. No bo to jest ważne. Więcej granatów, więcej amunicji, nie? To ten. To się nie marnuje.
Granat. Dam se radę. Chyba? Nie masz wyjścia. Dam se. Bo tu działko jest zasrane. Zajebane. Pierdolone. Ale humor, o kur... Humor jak z gimnazjum. Wow. Dlaczego o tym nie uzdrowiłeś? Aha, i zacząłem się palić, już wiem. Z miłości. To jest World of Other. No. Tak? Tak. Gdzie? A związane. tam. Dobra. A, Już go nie ma. dobra. Teraz będzie 26 poziom. Już? No. Przed chwilą miałeś 25. Midget. Ujebał cię z tego co widzę. Dobra, ja już go uratuję. Skoczył mi na głowę. Masz go tam? Gdzie on jest? Tutaj! Ej, ale on ma wyższy poziom niż ktokolwiek z nas. No właśnie. On jest mocny jak... Ej, no. Kurna. Ej, co on robi? On Marcina ten boruje jakimś... laserem. Zadaję mu same krytykale w głowę. Nie, nie! Oła. Jebać go! Czekaj, go jebnę tym siekierką. Pokaż Cfelu, co masz w tym plecaku. Dawaj ten plecak, Rumunie! Przepraszam, Romie. Nie chcę ubliżać niewinnym O lud. obywatelom Rumunii. O, Iridium. Rumunia to jest bardzo piękny kraj chyba. Nie wiem, nie byłem. Byłem. Weapon! 2001 punktów życia. A ja mam 2462. Skrzynia Chciałbym cię ze pochwalić. stafem. Skrzynia ze stafem. Leopoldem? Nie wiem, wygląda jak trumna. To obróciłeś śmieszny dowcip. Jeszcze śmieszniejszy dowcip. Jakie snajpy! Nie dla ciebie, jesteś za młody, daj to. Ta na dole jest moja. Weapon! Pokaż na to. Chujowa. Żartowałem, wezmę se. Ty, oddaj to. Dobra. Mus- Bier, muszę ale ja coś- biorę tą drugą. Dobra. 800 damage'u, ja pierdolę. A co to jest po tym broń? 1000 razy 8? Gdzie ona jest? No tu leży. To nie ta. Nie? Ty ją zabrałeś? Ojej. Dobra, już ją wywalam. Dobra. Nie będziemy robić trade'ów, bo mnie opierdolisz. Nie wierzę w ciebie. Tutaj jest. Dobra. Pick up. Kurwa, jak Tu Senysyn. jeszcze coś jest. Jakiś pistolecik. Zamknąłby ryja. Ile tu stafu? Leopoldu? Dopiero sobie odblokuję za jakiś... Będę mógł z tego korzystać za jakiś tydzień. To my już grę przejdziemy może. Nie, chyba nie. Dobra, zróbmy ten pierwszy cel i finalizujmy nasze działania. Bo dzisiaj jest ciężkawo. Nie wiemy, przystojny Jacku, jak położyłeś swe obleśne, masturbacyjne łapy na kluczu do Volta. Wolutki. A ten Jacek to jest piór czysty, Czuję, że zaraz wydyskolowany coś tam wyjdzie i... kurwysyn. Broń jest zajebista. Slam, you're coming up on the bunker. I'm sending some of my boys to help you out. Czuję, że w środku nas nie będą bynajmniej oczekiwali z otwartymi ramionami. Tak. The Bonka. Wanker. Pańka łańka. Bonkers. Nie. Aha, a cavalry is coming. Slam, my buzzards are coming in. Buzzards are coming in. Dlaczego nas nie może Mordekaiser się zmienić? Właśnie, bo ten był zajebisty. Take out those autocannons, Slam. They're tearing up your Ej, dlaczego na mnie spadł ten helikopter? Bo jesteś To najmłodszy. wcale nic nie sugeruje, że są That force field z amunicją protects the final door to my sklepiki. chambers. It will only deactivate once you've destroyed the bunker. Kukulska. Najlepsza była Dobra, Kukulska w ostatnim odcinku. To się wyposażmy, tak. To się wyposażmy i kończmy ten biznes. Wyposażony. Pewnie i tak zaraz zginę, no ale... Jebać. Dobra.
Jeszcze małe luky w te wszystkie skurwysyństwa HIA. Redeemowanie tokenu. Time's over, kiddies. No Nice to właśnie, nice. przecież ja mam miliard punktów. Nie, Dobra, Magic Key. to na ten czas, zanim zdestrujemy autokanona bunkera Open Security Dora Steel Vault Kia, to żegnam się z wami, ja tutaj był Mikołaj, czyli profesor W i Marcin. Profesor S. profesor S. I Miłosz Profesor S.